Ngok agom kébalok kébané bíng Migang Obi Kumar Taid sir, bísin jupila dubo. Dokké agom kébalok, kíni kébalok, ager ajon Migang Dipok Noro sir, bísin jupila dubo. Dokké Takam Mising Porin kébalok, Dhemaji Modum kébalok, kébané bíng oi Migang Gobinda Kardong sir, bísin jupila dubo. Dokké Dokhin Dhemaji Bangké aralok, Mising Dírbí kébalok kébang abu Migang Lukendra Nath Kardong, bísin jupila dubo. Takam Mising Mimé kébalok, kébangané, Dokhin Dhemaji Bangké aralok, Mimé Aruna Pao Noro, bísin jupila dubo. Takam Mising Mimé kébalok, Dokhin Dhemaji Bangké aralok kébané bíng Mimé Menoka Mili Baideo, bísin jupila dubo. Mising Mimé kébalok, kébané bíng Migang Ratul Noro sir, bísin jupila dubo. Mising Mimé kébalok, Dokhin Dhemaji Bangkélok kébang abu Migang Hironyo Kardong, bísin jupila dubo. Takam Mising Porin kébalok kébané bíng, Dokhin Dhemaji Bangkélok Migang Tukesh Tayeng, bísin jupila dubo, ngolu supak Morong olok gígola duné éddíko silok sé agomém mébola gíné takam réngamém sé circle sém dagiyéla ngolu ajjo kongiloi silok sé 36 né agom longé sé Botuamukh Ancholik Murong Okum lotta so silo ngolu Takam Bangkélok ngolu Mising Agom kébalok daggurki, Takam Mising Porin kébalok gergurki, silo ngolu ancholik hisape Bangké ara so ngolu dinjora karjosuchi kokki ngolu silok 36 né agom longé sém ngolu sé Murong Okum lotta so gerpé émna médung. Dok légangé takam réngamé Mising agom lusulai, Mising agom adlai émna méboné réngamé sé ngoluk Ancholik Murong Okum lotta so, sé circle so target gela siloké sé 36 né agom longé sok Letom Tíksar ager taru sém ngoluk Dokhin Dhemaji Bangké aralok Mising Agom kébalok kébané bíng Migang Obi Kumar Taid sir mé gerro bote bongkamna lupa léktung. Élé gítila gídunam pidak ngoluk réngamé longémola nolusin gíalík téka, sé ngolu circle sém